اوكي نسكر عايز يحمل سقوط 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 بس عايز يحمل سقوط هو يتكا حدا فتح وفيها مشان يعني كل شيء نسكر التوفيق. I want to sit in the front as well. Oh, yes? Okay. I think he might turn up. Okay. But you got the seats. So anyway, without this, you can sit. نقرب غير لا انا دابا سميت مش ماني واحد تجيبو يسم اوكي فين احسن قيم مليح قيم مليح ناقش مليح Έχουμε μαζί μας τους γονείς και τους συγγενείς του Νάσερ Σερφάζ Ζάφη. نرحب بوالدي السيد وسأعطي الكلمة إلى السيدة ماري كريستين لكي Oui, je vais être rapide parce que j'ai eu l'occasion de parler de la situation de Nasser Zafzafi à plusieurs reprises. عن وضع ناصر زفزافي أكثر من مرة في السابق، وأشكركم أيها الزملاء الكرام إذ ساعدتموني على ترشيح السيد زفزافي لجائزة سخروف، وبفضل مساعدة الزملاء استطعنا أن نرفع هذا الترشيح حتى آخر مرحلة من مراحل اختيار فائز بجائزة سخروف. ونرحب بالسيد أحمد زفزافي والسيدة والدته، وجهت إليهما الدعوة بشكل رسمي من قبل البرلمان الأوروبي. السيد ناصر زفزافي هو المتحدث والقائد لحراك الريف في المغرب، وهو عبارة عن حركة احتجاج بدأت في نهاية عام 2016 بعد وفاة الصياد أو بائع السمك بالأحرى فكري، والذي لقي حتفه أثناء محاولته استعادة السمك الذي حجزته الشرطة المغربية. وبعد وفاته بدأت حركة احتجاج سلمية استمرت لعدة شهور وأدت إلى قمع شديد جدا من قبل السلطات المغربية. تم اعتقال الآلاف ومئات المحاكمات وبعضها ما زال جاريا، وعقوبات السجن التي صدرت عنها كانت ثقيلة خاصة بالنسبة للشباب الفتيان. وناصر يقبع في السجن حاليا، ووالداه ومن يؤيده حصلا على أدلة تثبت أنه تعرض للتعذيب في السجون المغربية. أنا لا أريد أن أطيل الحديث لأنه من المهم الاستماع إلى والديه، وأعتقد أن والده هو الذي سيتحدث، وبعد ذلك سنعطي الكلمة للزميل الذي يمثل مجموعة تأييد ناصر، ونشكرهم فقد مارسوا الضغوط منذ شهور لتأييد ترشيح ناصر زفزافي لجائزة سخروف. تفضل يا سيدي. الترجمة متوفرة باللغة العربية. نعم الترجمة متوفرة. في البداية أشكر الحضور الكريم. Merci d'être venu. أشكر جميع
amis qui m'entourent, je remercie les membres du Parlement européen. لكي نتحدث عن الريف Pour parler du Rif marocain, هذه المنطقة cette région qui se situe au nord du pays, تعاني c'est une région qui a longtemps souffert et qui va continuer à souffrir, à mon avis. Depuis des décennies maintenant, تعرضت للتهميش cette région a été marginalisée سميت بالمغرب الغير النافع et on l'a traitée de Maroc inutile. C'est ainsi qu'on l'a appelée. لمقاربات أمنية عديدة. Elle a subi de nombreuses approches sécuritaires. في الحقيقة سنة 1959 En 1959, حينما تعرضت المنطقة lorsque la région إلى جرائم حرب وجرائم ضد الإنسانية a subi des crimes de guerre et des crimes contre l'humanité, تمت pendant cette année-là, بالجملة il y a eu des viols collectifs, والمجازر بالجملة il y a eu des massacres à grande échelle. الحوامل Les femmes enceintes ont été éventrées, des nourrissons ont été tués, les biens ont été pillés, les champs ont été brûlés. ولكن نحن كأهل الريف Mais nous, تناسينا. les habitants du Rif, nous avons جاءت مرحلة oublié cela. 1984 Jusqu'en 1984, et là, il y a eu un autre grand massacre. Et nous avons oublié à nouveau. Et en 2011, قتل 5 شبان 5 jeunes بنكية ont été tués تناسينا et ont été brûlés dans une agence bancaire. Mais nous avons oublié à nouveau ce qui s'est passé. جاءت محطة Cependant, 28 lorsqu'on est arrivé à l'étape du 28 octobre 2016, حين السماك بائع السمك le محسن vendeur de فكري poissons, Mohsen Fikri, في شاحن a été broyé dans une benne à ordures, أبشع قتل وقع une لإنسان mort atroce qu'on ne souhaiterait à personne, à aucun être humain. بثق Et de là الحراك الشعبي est né le mouvement, la mouvance du Rif, la mouvance populaire du Rif. 7 أشهر Pendant une période de 7 mois, il y a eu des manifestations pacifiques, des sittings pacifiques. Et أبقرت القارات الخمس بسلميتها وبحضارتها ce mouvement a rayonné sur les 5 continents, tellement il était civilisé et tellement il était pacifique. Et à l'occasion de ces manifestations et de ces sittings, à la fin de chaque manifestation, les activistes nettoyaient le lieu de la manifestation de façon à ne laisser aucune trace de leur passage. 26 Et cela a duré jusqu'au 26 mai 2017. يعني فكنا نطالب Nous avions des revendications que nous exprimions lors de ces manifestations et de ces sittings. Nous demandions au gouvernement de construire une université dans notre région, car c'est une région éloignée, qu'elle construise un hôpital spécialisé dans le traitement du cancer. La maman de Nasser Zefzafi est elle-même atteinte de cancer. Et donc, la réponse de l'État a été sécuritaire. La maison de Nasser Zefzafi a subi un assaut des forces de l'ordre qui ont démoli la porte d'entrée et qui ont agressé la dame assise à ma droite, à tel point qu'elle est tombée dans le coma et qu'elle a dû être évacuée en urgence à l'hôpital. Cette opération policière s'est déroulée sans ordre juridique, sans mandat valable d'un point de vue juridique et en l'absence de Nasser Zefzafi. Il y a eu d'autres maisons habitées par des jeunes qui avaient participé à des manifestations qui ont subi le même sort. Même les portes des chambres à coucher ont été démolies, taillées en pièces. Et les jeunes ont été arrachés à leur lit dans leur sommeil devant leurs femmes et leurs jeunes enfants. Et puis, ils ont été
jugés et jetés en prison loin d'Al-Hoceima. Certains se trouvent à 600 km d'Al-Hoceima, donc très loin de chez eux. Donc ce 26 mai 2017 a été kidnappé ou arrêté Nasser Zefsafi, qui se trouvait sur la côte, au bord de la mer. Et il a subi les pires formes de torture. Et il s'est trouvé dans un état d'hémorragie grave. La torture était physique et morale. On l'a insulté et il a été victime d'un viol. En fait, il est très difficile de dire en 2018 ou même en 2017 qu'un détenu se fait violer ou s'est fait violer. C'est très difficile à dire cela de nos jours. Le Conseil national des droits de l'homme au Maroc a un dossier médical, d'informations et de renseignements médicaux, qui reconnaît la torture des prisonniers. Mais ce dossier ne verra pas le jour, ne sera pas révélé dans le domaine public. La ville d'Al-Hoceima et la région d'Al-Rif sont un campement militaire, sont une zone militaire. La ville est pleine de véhicules militaires, les forces de l'ordre et gouvernementales sont partout dans les rues de la ville. C'est comme si nous étions à Santiago du Chili à l'époque de Pinochet, dans les années 70, après le coup d'État contre Salvador Allende. Le Rif marocain vit une souffrance terrible. Nous, ce qu'on nous demandions, c'était une université, un hôpital pour traiter le cancer, des opportunités d'emploi. Telles étaient nos revendications. Et quelle a été la réponse de l'État? L'État a apporté sa réponse habituelle, une intervention sécuritaire horrible. Tel est le destin du Rif, ou tel est le destin de la ville de Hoceima. Et depuis cette époque jusqu'au jour d'aujourd'hui, nous sommes toujours dans la même situation et nous vivons la même réalité au quotidien. La présence militaire, les bottes militaires sur nos nuques, sur nos coups, et nos revendications sont toujours restées sans réponse. Nos fils ont été arrêtés, leurs dossiers sont dans les tribunaux, ces dossiers sont vides de preuves et pourtant il y a eu des condamnations de 20 ans de prison. 53 prisonniers ont été emprisonnés pour 39 ans, comme s'ils ne faisaient pas partie de cette patrie. Et on nous accuse d'être des séparatistes, alors que ce n'est pas vrai. Nous n'avons jamais été des séparatistes. Ceux qui prétendent être des séparatistes au Maroc sont protégés. Nous, nos manifestations, ont revendiqué autre chose. La Hoceima compte 60 000 habitants. Mais il y a eu beaucoup plus de monde qui a participé à la manifestation qui a dit « nous ne sommes pas des indépendantistes ». Il y a eu 350 000 personnes qui ont manifesté pour dire « non, ce n'est pas vrai, nous ne sommes pas des indépendantistes, des séparatistes ». C'est une situation très préoccupante. Le Rif marocain est une région pacifique, mais nous sommes une école de résistance, qu'elle soit pacifique ou armée. Nous avons connu la résistance armée de 1921 à 1926. Et de 1928
jusqu'à 2017, c'était une résidence pacifique. Nous avons connu les deux. Et Nasser Zefzafi, quand je lui rends visite, il insiste pour que je vous transmette ses vifs remerciements, car vous l'avez soutenu, vous lui avez apporté votre soutien et vous l'avez permis d'être parmi les 3 sur la shortlist des candidats au prix Sakharov. Je ne trouve pas les mots pour vous remercier. Et je vous demande de bien vouloir continuer à nous aider. C'est plus que certain que nous sommes pour la lutte. النضال الذي تقوم به لا أعرف إذا كان هناك زملاء يرغبون في أخذ الكلمة بإيجاز. للأسف لطرح أسئلة فالوقت محدود، إذن لابد من توخي الإيجاز الشديد. من يرغب في أخذ الكلمة؟ بالوما. شكرا جزيلا، سأتأخذ إيجاز شديد. شكرا جزيلا على حضوركم معنا بعد اليوم للالتقاء بنا، وقد قمنا بدعم ترشيح ابنكم بسبب الأوضاع التي يعيشها، ونحن نود وكنا نرغب في أن يحصل على جائزة سخروف. هذا مهم حتى نبرز الوضع الذي يعيشه، ومن المهم بمكان أيضا أن نحميه في الوضع الذي يجد نفسه فيه الآن. إذن قمنا بتقديم الدعم لهذا الترشيح، وذلك هذا أمر يتعلق بحالة ضمير وفي إطار أنشطتنا. نحن ندين الأوضاع ونندد بحالات انتهاكات حقوق الإنسان في المغرب، لا نوافق ولا نتفق على مواقف الاتحاد الأوروبي إزاء المغرب. فالمملكة المغربية تحصل على مساعدات من الاتحاد الأوروبي، ولا بد من على احترام الالتزامات المترتبة على احترام حقوق الإنسان، ونود ألا يكون هناك أي انتهاك أو أي تمييز، ولا بد من احترام المساواة وحرية التعبير واحترام الحريات الأساسية. إذن لن أضيف أي شيء آخر، ولكن مرة أخرى أشكركم على حضوركم معنا، وينبغي أن أؤكد لكم أنه يمكنكم أن تعتمدوا في عملكم وأنشطتكم على مساعدتنا ومساعدتنا. قبل أن أعطي الكلمة إلى ميغيل، سأعطي الكلمة أولا لرضا الذي يمثل حركة حراك، الحراك الذي إذن يكافح من أجل الريف ومنطقة الريف. شكرا، لقد استمعت إلى ما قيل الذي قدمه السيد الزفزافي والد ناصر الزفزافي،
وقد شرح لنا كيفية اعتقاله وسجنه وسلسلة القمع التي تمارسها الحكومة المغربية. عندما نرى أن كل الجهاز الدولة المغربية يبدأ في العمل يوم الجمعة، فنلاحظ أن كل ذلك، أن هذه العملية عندما يتم إطلاقها نحن بحاجة إلى تأكيد التضامن ومساعدة الآخرين. فهذه الكراهية ضد شعبنا هو أمر لا يقبل، ونحن بحثنا عن المساعدات، ولهذا السبب نحن نشكركم كل الشكر على كل ما قمتم به. وإلى جانب هذا الدعم الذي قمتم بتقديمه لإبراز الوضع في الريف، فنحن أيضا نشكركم على مساعدتنا. لابد من البرلمان الأوروبي أن يكون منبع مبادرة تسمح بإبراز هذا الوضع لانتهاكات حقوق الإنسان التي يعاني منها شعبنا. ونحن نؤكد على إنشاء مجموعة صداقة مع أهل الريف، ونرى أن هذا المكان الذي يمكن أن يسمع أصواتنا فيه. إذن نحن نطلب من البرلمان الأوروبي أن يقوم بتنظيم زيارة رسمية في الريف. نعتقد أن ذلك من المهم أن تستمعوا إلينا عندما نأتي إلى هنا لنقص عليكم ما يحدث في السجون والمعتقلات وما يعاني منه شعبنا وما يحدث في أحيائنا. ولكن من المهم أن يقوم البرلمانيون الأوروبيون بالحضور في موقع الأحداث لينظروا ويشاهدوا بأعينهم. نحن نود أن تساعدونا على إيجاد حل سريع وطارئ وملح بالنسبة لمطالب سكان الريف، ونطلب من مجموعاتكم المختلفة. وأكرر هنا، أعتقد أنكم تصغوا إلينا ونحن نطلبكم باتخاذ قرار بهذا الصدد. شكرا لرضا. ميغيل. Muchas gracias por estar aquí. Yo creo que lo hemos hablado muchas veces. Este no es un premio solo para Nasser, en cierta medida es un premio para todo un pueblo, un pueblo que se ha levantado contra la injusticia. Es un premio para el rey y es un premio para la Girat, ¿no? Yo creo que es muy importante ir a cuestiones concretas. Lo que ha hecho Reda yo creo que es muy importante. Yo creo que es fundamental hablar de cómo podemos ir recogiendo firmas para el grupo de amigos. هو أن يحدد لنا كيف يمكن أن نتوصل إلى الحصول على توقيعات من أجل إنشاء مجموعة صداقة. ثانيا، أعتقد أنه من الصعب بمكان أن نصل إلى قرار رسمي من البرلمان، لأن مدة الولاية ستنتهي في وقت قريب، ولكن يمكن فقط أن نقوم بتنظيم الزيارة من قبل اليسار الأوروبي الموحد ويسار الشمال الأخضر، وأن يقوموا بزيارة منطقة الريف، وكذلك المعتقل الذي والسجن الذي يعتقل فيه ناصر الزفزافي. ويمكن إذن أن نشارك في مثل هذه الزيارة. عنصر آخر يمكن أن يكون غاية في الأهمية يتمثل في أننا قد قدمنا العديد من الاقتراحات الملحة حول حقوق الإنسان ومشكلة الريف، ولكن المشكلة هي أننا نواجه دائما نفس العقبات، أي أن نحصل على دعم من الليبراليين والاشتراكيين لهذا الاقتراح. إذن لابد من أن تؤكدوا على ذلك، وهذه المهمة في اجتماعاتكم مع هذه المجموعات، إذ لابد أن نمثل هذا الموضوع كموضوع طارئ يستحق الدعم بسرعة. ولا شك
إذا كان الخضر والليبراليون والاشتراكيون إذا ما انضموا إلينا فإن ذلك سيساعدنا وسيلفت انتباه البرلمان إلى هذه المشكلة. ولكن إذن في اليسار الأوروبي الموحد أي مجموعتنا لابد وأن تشارك في هذه الزيارة التي ننظمها. شكرا. شكرا. أعطي الكلمة مرة أخرى للسيد زفزف. أستثني مرة ثانية وأقول لأنني نسيت شيئا أن أقوله. J'ai oublié de vous dire, les prisonniers sont par centaines et leurs familles vivent dans une grande pauvreté, car les personnes qui ont été emprisonnées sont des personnes très pauvres. Et quand on les transfère dans des prisons à 620 km de Al-Husayma, et malgré la difficulté liée à la distance, il faut savoir que les familles en souffrent et sont dans une situation catastrophique, loin de leurs fils. C'est pour cela que nous demandons à notre État de libérer ces prisonniers qui sont répartis dans les prisons de Meknès, Casablanca, Fès, Taza, Nazoul, Taoulat et d'autres villes, Al-Husayma et d'autres villes. Les familles de ces prisonniers sont des familles très pauvres, comme je l'ai dit, très pauvres. Ceux qui ont participé à cette mouvance du RIF, à la contestation, sont venus de la périphérie. Et malgré cela, des villes périphériques, mais malgré cela, toutes les insurrections, toutes les rébellions qui viennent des périphéries, des villes périphériques ont le même sort, c'est-à-dire elles sont brisées, elles sont brûlées, les personnes sont brûlées et ont un sort où ce sont des insurrections en général qui se font dans la violence et dans le sang, à l'exception du Hirak, de la mouvance du RIF. Ces personnes qui ont manifesté, qui venaient de toutes les villes périphériques, ont été l'objet de l'admiration de tous les pays, de tous les continents, car ce sont les fils de familles très pauvres. Et donc, ces familles souffrent aujourd'hui. Ces manifestations ont été pacifiques, donc, et il faut les libérer, car leurs familles souffrent beaucoup aujourd'hui. J'ai oublié de remercier la diaspora du RIF dans tous les pays du monde qui est très active. Et je vous dis merci, merci et encore merci. Je dois remercier les parents de Nasser, je dois remercier Reda, exprimer de la part de notre groupe notre solidarité à Nasser et à toutes les personnes emprisonnées, au mouvement Irak et au mouvement de la région de Rif et de Al-Hussein. Nous allons continuer indépendamment de la présence de Nasser dans la liste Zakharov. Notre lutte va continuer à l'intérieur et à l'extérieur du Parlement. Vos propositions sont très intéressantes. Il faudra avancer avec la proposition du recueil de signatures et essayer de créer un groupe qui pourra visiter la région de Rif. Donc, je vous demande de dire à toutes les personnes emprisonnées à Nasser que notre groupe politique sera toujours à leur côté.
Je vous remercie de votre présence encore une fois. Τώρα θα περάσουμε στο επόμενο θέμα της υπηρεσίας διάταξης. Το θέμα μας είναι οι διαμαρτυρίες που γίνονται τώρα το τελευταίο διάστημα στην Καρδία και τα κίτρινα γυναίκα. Θα δώσω τον λόγο πρώτα στη Μαρίνη Διαδιού για να κάνει εισαγωγή στο θέμα. Merci beaucoup. J'essaie de faire le journaliste débutant, l'apprenti journaliste. C'était génial, c'était magnifique. Comme d'habitude, il parle avec le cœur et les émotions dépassent. Dommage que Madame ne peut pas s'exprimer parce qu'il a une autre. Quand on n'a pas l'habitude, en plus, c'est pas très simple. Ouais, mais en fait, c'est la langue, la barrière de la langue fait que. Mais parce qu'elle a une autre vision, elle a des relations avec les femmes et c'est d'autres choses qui peuvent remonter. Elle n'ose pas. Mais comme elle a la barrière de la langue, c'est compliqué. C'est ça. Elle parle même pas arabe. Très peu. Ouais. Et même l'arabe qu'elle parle, c'est pas l'arabe littéraire, c'est l'arabe. Allez, on espère qu'on trouvera une solution avant qu'elle apprenne une langue pour s'exprimer. On a un débat sur la situation en France là. Donc oui, d'accord. Mais courage aussi à vos Français parce que c'est. Thank you very much. يبنى السجاد جن كتاب كادو et Marie-Christine. Entiendo el español. Lo entiendo mejor que lo hablo. Il y a des difficultés d'accent, c'est tout, j'ai l'impression. Hein? Il y a des difficultés d'accent apparemment, de prononciation. Avec l'espagnol? Oui, non? Pas trop. عايز احمد راح داز توشد Oui, guest photo. اسم داجة اسم داجة كمان ايه اخر احمد روح يجيك
Le papa et la maman. Qu'est-ce qu'on n'est pas cadé là? C'est bien. Ok, merci beaucoup. I don't know. Okay. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Bonne continuation et bon courage pour votre réunion. À bientôt. À très très bientôt parce que là on a lancé un grand projet et les gens attendent pour savoir c'est quoi la suite. Ça va... Vous venez me voir, mais l'année prochaine. Déjà l'année prochaine? Oui. D'accord. Oui, il reste que 2 La semaine semaines. prochaine, je suis au Niger. Et après, c'est les fêtes. D'accord, ça va. Bah, écoutez, on va se préparer un peu, on va mettre le double en application. Bonne prononciation. En français. Excuse me. Non. Il faut avoir un E à la fin. Pas du tout. Merci à vous. Bon, et merci à Mathilde et à toute l'équipe. Vous nous avez beaucoup aidé. Et apparemment, on va continuer encore à... Oui, je pense qu'il y aura de quoi faire aussi, hein, n'est-ce pas? Un gros projet, je trouve. Avec combien là de gens en ligne? Je veux leur dire bonjour. Alors Mathilde, c'est l'assistante de Marie-Christine Vergien et c'est elle qui nous a aidé énormément. Je dois le dire sérieusement, c'est la personne qui a travaillé le plus parmi tout ce que vous pouvez imaginer pour le prix Sakharov. C'était un grand plaisir et j'espère qu'on pourra encore mener la bataille pour le RIF. Voilà. Encore, parce qu'il y a encore beaucoup de choses à faire. Et bientôt on va commencer à apprendre la langue, comme ça elle peut s'exprimer. Tout à fait. Alors Azul, comme ça on peut commencer. Azul, c'est bonjour, salut. Moi j'ai dit choukran bzerf, mais après c'est tout. Non, ça c'est en arabe, non, Oui, on voilà, va t'apprendre le rythme. Mais c'est pas grave, grave, on peut commencer comme ça. Avec plaisir, mais en tout cas c'est un plaisir de travailler avec vous. Ça va, merci beaucoup. Allez, au revoir. bonne soirée. Yes, thank you. بزاف المهم هذا عرب الانتقال من غنقرا مرمي غا اللقاء نغني إذن خصختين يديروا غير حدا راه حدا التاسع حما قيوضا نترجى السنين من دينيا شرحا يلا جيت من تدي شعر Un momento. Yes, it be. Yes. الهزور. Today I will send you from this to Yes. Mustafa at your same group, just professional. Thank you. We try to be professional. Okay. If you're helping, we will not succeed. Yes. يلا نفقد الاجتماع الجروب هو إجراء التخريج القرار بأني وهي جروب يلتزم أقاريف باش هاد نيجي الزيارة غاطمة في النوغيج الزيارة المعتقلين أظام أوضاع نسن ونيتينا ورا يلا ندان تلقى القاعية غادي خير وغادي يجي نربح غادي يجي الشكر بمقران يث مثلا غادي يخدم القاضي ينتخروا غادي نشرف مغاي ننتمي العائلة ثاني شحال حنخشوا تراخ جروبنا كان سكسيخ خاسين جينيا بغيت هاد شويه تحسن جروبنا يمدو كرنعريف جروب نمدو كرنعريف خلال تسمى لقاء ثانية قوقعان تسمى نوض غايجن ماشي حاجة غير تجي القضية ثانيتين جروب نمدو كرنعريف تيجي جروبو أثكول برلمانيين يغيدافع عن خريف زاد يخري المؤسسة ثانيتين من زيامو في نزرة دينا الطاس برلمانيين هذه يخري المؤسسة ثانيتين غاسل غيره خدمة في سحيسان أموخ نسحيسان شنين وثاني تيم ديجن جروبو يغيخدمن يغياوين هدف التصل تمسرعين باش خروقات الحقوق الانسانيه تقع كما فينا وطريمين شي تقع عنا مخرى تقع 58 59 ولا دوخا جرو ثاني ثاني تعيش خصها الخدمه باش تقام تمسرعين باش وديتي الشيء يجن 2017 نظم دابا كان امو وانتيني خان غير كاين ولذلك الخدمه غتعاون
طوالنا باش عمص ما بيعيش المأساة يعيش العائلة فينا، ولذلك خصها نواكب لينا. أيوس عاش ناصر حفظه الله. ناصر فري ناصر. زي أحمد عجباش الحال من تسريد دا دي جروبو ينجوي. بالنسبة مقارب بالنسبة من ست شغروخ لابد ذا يعجب لأنه ست شي زي اسمه إذا نغيش معاك اللغة الدين الوطن الدين العكس طفلنا نضاوى النار عند بنثان حكمنا خصنا 20 عام ينا لا ينا كر منثان وشي ناس اللي اعتبار انسان السنن الى بلي غير يستحقون كل شيء الى درجه ان عفوا ان 4 برلمانيين ثاني تقال لك يا ودي قنتيك يستحقن الجائزه. ف تشمي غادا في بنادم وذا كيجمع والو كيدس يتبدى غا يتضامن والذي يجني يجي الرفع زي المعنويات ينشني رغم انه المعاناه تنتعانى رغم انه العمر رغم المرض رغم فينا رغم تشمي تسري ورنا ذي سبحان زينا يتعجبها غير حال ولكن يتخسين غاس من سجزايت مثلا من معنى نايس مثلا يتخسز غاس نسج اولا ذي سبحان فطلبوا تمنيوا السيستيما السجغة ورن ذي سبحان زقايت مثلا يجوز قسمنا نعيز أحمد ممكن ثم تريزا يعني تا جروب وين الزونة نجي الزيارة غارف ماشي سجل بان ميقال انك واخا الزياره واخا حوسه ميجان المعتقلين مكتب كاشكرو وقع الزياره نيشان واش تعاون تما واخا الوضع نتسنى بعدا توقع سندين الحكره تكتي ناس الحوايج هنا واش تعتقد الزياره تنفع تما تنفع بالنسبه للزياره المنطقه مثلا عارف بطبيعه الحال شنو قام غاس نستقبل خاصة المعتقل غير حبس اننا اما القضية المعتقل غير حبس ذني قانوني تاع ذني القانون تاع ذني الرخصة تكسي الرخصة ديال الزيارات ف نسني غاسن عدات ابواب ما يصدق كان عدات ثغرات عدات كذا يمكن ناس نسمح لنا في نزوان شي بعيد كاتي بيريد ولا ينعذن ذو سيد ذو ذفا المحكمة رغم أنه يجد تشديد عدم الولوج هنا في المحكمة ذو ذف التافه فكيس بلومن إلى آخره أحضان المحاكمة بشكل عادي نتمنى راه توقع ما زعما غوث نزار نشي غير حبس قاديني الخون مدرس نقا في ثار يسينيا بروتوكول اوبسيونيل انعدم التعذيب ضد التعذيب زعما الجمعيات العالميه لحقوق الانسان غاس تحقق حافظان تنحبس دير حبس مبرا ما غاد عرمان تدقنت الرخص ني ونهني بروتوكول ني يتحدد الشروط زي المجلس حقوق الانسان الامم المتحده يثيسينيان والمغرب يسينيا ثيسيني دي شهان ثلاثه ودريا زامين ثيسينيان ديرو كنا اذن يني بدا خاص اعتمد خوينا هني بروتوكول ني اوبسيونيل تستغلن زي سيد فنغال حبس زان بعد ما ني تعيشنا مني غفرضني دي خاص نطان حويجني داس نطا الزان هدف المقاصد فبالنسبه لينا عام ونص كامل جنكير حبس ما غوث نزوانش ما غو كنبو الزياره فهذا السؤال المنظمة تاعنا الحقوقية ماغا وكان شي سجن الزيارة أي وذنينا رغم أنه الاثنين من حقهم أذن الزيارة لأنه المغرب يوقع المعاهدة تاعنا فذا غير جا السؤال فالسؤال ما خيط وطرح لأن
تخسر توطرح خصناش الهيئات المنظمه تاثينا سيمان تنسد زتني شي حاجه هما تريضا يا لا ينسور مخصقا لا ينسور الزياره غيق المعتقلين غيتمثلوا غير الحبس الهدف من الزياره هي وتشوفوا أظن ماشا تسوى نطو ومكانني ما يديني ينكراف توختطفون الجدينا شي بطريقة تسمى همجية وحشية وين الهدف وتشوفوا أنظن ونخاف شيء أضو ننظر نحاذا أنا خاصني نسلت مالا ندارعين ماشا الهدف منها وهي تصصي الأضواء الأوروبية كي أو كذا. جو سقسيت خير ثم تريضا باش تخص تجاوب ما خسر اسم أعضاء فريق سخروف روخا واش قانا يتفرج قانا واش قانا ناضي نمنا هذيك فوتوه نوا واش ناضي نشي نحاش ما تفرق التفاصيل قد ديتايز تسمى واش من فوتوه نوا من هذيك فوتوه نوا ناضي نشي نحاش في المستقبل امخ وني كتبع اللايف وني كتبع في مسرين ما هو خطاس عندها حوايج وهي ليش نزاكس يلاه من نتروخا يلاه نفقد السنتين يلتزم كيما يجي نجروبو هذيك يجي الزياره غيعرف وتندج الخوا ضم قران ولأول مرة تقع في التاريخ هذه هو يجي نجروبو يعني يستاذن المؤسسية ثانيتين واش غادي يرجع وغادي يجي الانجاز التاريخي يجي لنا تاريخي خصها غزاكس الفا هذه نتشوف تصويت تصريح حوايج حوايج كيوقعوا نتشوفوا هذا ماشي نشان يتمثل غادي كاري يتمثلوا تسمى الدياسبورا كبير اقشكم غنقول باقا نهضوا بريد عاد نزياد عاد نوطا تنجم نسمع العائله فهي ديالنا عما سنعقل كاملين عاش الريف ولا عاش من خان ايش هو هذا القواعد احمد ني خاتشي زولي خامس خاتشي زولي روخا مكي من اولا قالوا من تما اولا قلقي مومنتو يا واقع انا غادي نعقل وجي قيم لنا اولا قالوا ديال الحقيقه مرة دوزت حتى السوري تخسرنا الموسوعات وجي شي حتى المجلدات موسوعات احمد فان السور خاري فان السور خميني توقع عن مين يوقع عن مين غيوقع عن عاد مين يتوقع عن روح اللحظه روح يعني احداث اللحظه ففي الحقيقه نشكاري بدنا على الاقل الكلمه الطيبه على الاقل وتجي شي 20 سنه الفرق بين الكلمه الطيبه ب 20 سنه صحيح تعز احمد شكاش هذاك اني وطاس اي تمسك ثما نعتاح شويت نسبت شويت اللايف اخذيني يجوا مساكع نغني خروب مجسقان جرينز نيخو كدغان جرينز هي الخضر يزكزاون غا 8 قل 4 اذا نيجي 20 مينوت 6 ساعات تقوم ندور انا تحت شويت انا كني عاودت تحت شويت او بدنوش رخوا من ديت وقيعا السنه في نهار نسلا تي وش عاود غنخديني اللقاءات النغنيه لابد يكون بدنا مصوت لابد بدنوش الخبرات تقدر يخدمني وين ويا صور يبدا تسخسي غلا الصور الصوره نشتو الكلمه السولنج ايوا الكلمه السولنج ورجع جيت روح كنت صوح هنا الهويه ماشي الساوري هو غيسيور رشيد رشيد نخ نور الدين السيور تو غيسيور هادي السيور شويه الاستاذ نور الدين نخ الاستاذ رشيد سولنج er al heel veel gezegd alleen de lift in انت في الساعه ثاني جاي لا غنفرشنج لابد سوري allemaal اللي راح على نور ja, ik denk dat er al heel veel gezegd is deze avond met betrekking tot deze meeting ook. Ik denk dat het daarom heel belangrijk vind. بالدواء وين روح يلا كمل. Wat sowieso gezegd is dat we natuurlijk hebben een aantal initiatieven op tafel gelegd. Het is heel goed ontvangen door de groep. De groep kent Nasser door en door. Er zijn 51 Europese parlementsleden. Dus wat dat betreft is er ook best wel heel veel steun vanuit die groep. We hebben het een en ander op tafel gelegd.
Ik denk dat het die kant op moet. Bepaalde initiatieven zijn natuurlijk neergelegd. Uiteindelijk is ook die vruchtbare samenwerking die met deze partij is dan weer ter tafel gekomen. We verwachten daar vanuit de toekomst meer uit te halen. Dus natuurlijk van de ene kant is dat volop exposure en heel veel coverage wat Nasser weer krijgt. En natuurlijk zijn we daar natuurlijk op uit. Wil je daar wat aan toevoegen? Het was dus een meeting met de GUE-fractie, de voltallige GUE-fractie. Misschien een kleine fractie, maar toch de fractie die ons het meest gesteund heeft in de nominatie van Nasser. Er is onder andere door de vader ook nogmaals het lijden geschetst van Nasser, maar ook niet enkel van Nasser, maar ook van het gehele Rifijnse volk. Verschillende parlementsleden die gewoon hun oren niet konden geloven van wat er eigenlijk allemaal gaande is en wat dat Nasser eigenlijk allemaal heeft meegemaakt tijdens de arrestatie en tijdens zijn gevangenschap tot nu toe. Er is onder andere ook dus verschillende voorstellen gelanceerd wat betreft in de toekomst om verder druk te zetten op het Marokkaanse regime. Er zijn zaken die nog niet volledig uitgewerkt zijn, waarover ik dus nog niet veel kan zeggen, maar er is het een en het ander gepland in samenwerking met de parlementsleden die ons tot nu toe gesteund hebben. En daarover meer later. Ik denk dat dat zo wat een korte samenvatting is van de voorgaande meeting. Ondertussen zijn we natuurlijk onderweg naar een andere. Er is eventjes een pauze voorzien van een half uurtje. Ik denk de volgende meeting is voorzien om kwart voor acht. Ja. Kwart voor acht is de volgende meeting voorzien. Dus stay tuned en blijf ons volgen. Ja. Een stukje wat ook uit die meeting is gekomen is... مخطط قبري مخطط قبري كودابي هذا مش غنفخ المهم نور صافي فهمنا شي هولنديين من النت دا فهمن مرة مش قوافي مش كنشوف فاهم غير هولندش رشيد صافي Ik denk al een tweede stuk is wat heel belangrijk is en dat is natuurlijk ook het werk van wat deze werkgroep bewerkstelligd heeft, is het feit dat de groep Sakharov, dus we hebben hier natuurlijk met die linkse socialisten, met de NKQ hebben gesproken, maar wij werken ook als een soort, hoe moet ik dat noemen, misschien lijm of zo moeten we dat noemen, die door het gelobby en het praten met die verschillende fracties, ook interne, of in ieder geval grensoverschrijdende fracties en pactes en samenwerkingen te werk stellen. Wat ook enorm wordt gewaardeerd door die parlementsleden. Dus om dat een beetje concreet aan te geven, dus als we een parlementslid hebben van de Sociaal-Democraten, die natuurlijk ons steunt. En als er vanuit deze groep ook weer enkele parlementsleden zijn die initiatieven steunen, dan brengen wij die samen. Zij kunnen die weer werken en alles ten faveur van de Rifijnse beweging en de Rifijnse zaak. Daarop houden. اوكي خد dan. عليه هذا شوي تنسخسي شوي واش غنغام ندور. عليه قادر كنيو قادر مرة يتمكن تزمان سن حمد زندا ستراسبورغ مرة يبرلمانيين كذا نغيب الدن.